mengen, datt et an enger Situatioun, wéi mer de Moment erliewen, datt an Europa Krich ass, datt mer Leit hunn, déi mussen aus hirem Land flüchten, datt et do kloer ass, datt Solidaritéit gefrot ass op dem Kontinent. A wa Solidaritéit um Kontinent gefrot ass, dann ass et och hei a Lëtzebuerg un der Zäit, datt mer eis eis Hëllef ebe leeschten. An dofir hu mer kuerz entschloss, eis Solidaritéit ze weisen mat dëser Aktioun hei. Ech si frou, dat d'Gemeng Colmer-Bierg a Mäerzeg direkt bereet waren, mat ons zesummen ze schaffen an datt mer gemeinsam eben zwee Siten hunn, wou d'Leit kënnen hir Saachen ofginn. Wéi der gesitt sinn och ganz vill Schoulkanner hei. Dofir wëll ech der Biisser Schoul e grousse Merci soen, datt si de Kanner et erméiglecht hunn, hir hir Hëllef hei kënnen auszedrécken. Déi Kleng maachen dat mat vill Begeeschterung a stelle sech och ganz vill Froen zu deem Sujet an hei kënnen se da konkret och eng Hand mat upaken. Hei si mer elo bei der Maison Relais an elo stellen ech dem Kelly d'Fro, wisou si hei gäre matmaachen. Jo, also mir wëlle solidaresch sënn an mir wëllen hëllefe wou mer kënnen an wëllen natierlech e Virbild fir eis Kanner an der Maison Relais sënn an eben och fir ganz, fir, jo, d'ganz Welt. Hei hu mer e puer Fräiwëlleger, déi mathëllefen. An da wollt ech mol direkt froen, Wisou hutt Dir net gezéckt, wéi de Buergermeeschter gefrot huet, fir ze hëllefen? Also fir eis war et ganz kloer vum Club des Jeunes, dat mir solidaresch bleiwen, schnell hëlfen an de Leit do an der Nout hëlfen, esou vill wéi mer kënnen. Och wann et e bësse méi wäit ass, gi mer eist Bescht a mir hoffen op all Hëllef. Jo, mir als Jugendhaus war et jo ganz kloer, dass mer hëllefen. Mir hate souwisou scho mam Club des Jeunes eng Kéier zesumme geschwat, déi Woch virdrun, ob mer net eng eppes starten, fir déi Leit an der Ukrain ze hëllefen. An wéi den David eis ebe kontaktéiert huet, hu mer direkt Jo gesot. D'Iddi, firwat mer dat heite maachen, eis Kollege vu Sëll hunn, sinn do a Virleeschtung gaang an hunn, mengen ech, enorme Succès gehat mat hirer Aktioun. A si hunn eis och wichteg Rotschléi ginn, wéi mer eis hei sollen opstellen. An dofir wëll ech och deene Leit, déi elo hei sinn, déi Leit, déi heizou bäidroen, déi, déi sech benevol gemellt hu fir ze hëllefen, Merci soen, dass se heihinner komm sinn, egal ob mer elo e Wochendag hunn. Dir gesitt hei hannendrun, dass der ganz vill sech gemellt hunn, eng Hand mat upaken. An Dir gesitt och hei Autoen, déi erakommen, Leit, déi sech net ze schued sinn, ebe fir iergendwéi hire Bäitrag an hir Hëllef ze ginn. An dat fannen ech einfach grandios. An dat beweist och, dass mer hei zu Biiss an och hei zu Lëtzebuerg awer ëmmer kënnen op d'Leit zielen.